Tardi y bon bini na cada un aki presente, miembronan di prensa, na e rueda di prensa di Conseho di Minister. Awe cu Minister di Desaroyo Social, Labor y Bienestar, señor Ems di Koeiman, kende lo bay elabora riba su biahe na Colombia, specialmente na e Instituto di Servicio Nacional di Aprendizahe, SENA. Hunto cu ne na mesa nos tin e miembronan di e stuurgroep tripartiet, di cual mi ta bay introduci mesora señora Dick, señora Irene Dick, kende ta e presidente di e stuurgroep. Caba nos tin señora Donna Felber tambe, cu ta director di e sector di labor. Hunto cu nan na mesa tambe nos tin señor Michael Daal, kende ta instructor. Tambe nos tin señor Edward Sint Jacobs, kende ta representante di trahadornan. Hunto cu nan tambe señor Wendel Bonifacio, representando empresanan. Y mi no ta kere mi a lubida ningun hende, miembro di e stuurgroepnan, dos miembronan di e stuurgroep, señora Mary Rose Rosalia y tambe señor Yubi Everts. Mi ta kere mi a cubri tur hende. Seguidamente mi ta pasa palabra pa señor Minister Koeiman. Ok, masha danki. Miembro di prensa, bon tardi y bon bini na nos rueda di prensa di tardi. Tambe nos ta bai atende e biahe di trabou cu nos ta. Para, para. Un seconde. Sí, manera mi a bisa felis felis tardi. Anto bon bini na e rueda di prensa aki kaminda nos ta papia over di e bishita ku nos a hasi na Sena. Promé ku mi a bai Colombia mi a primintí di a tene un rueda di prensa tambe pa papia tokante di e edifisionan ku SOAW ta ubiká aden. Pero manera mi a bisa na diferente medio ku a bèl mi, Parlamento a pidi un reunion públiko ku lo tuma lugá djaluna awor i pa e motibu ei ora e mas skohe pa rèspèt pa Parlamento ku bo no por bai kontestá den un rueda di prensa ku nos ta despues ku mi duna e mi tene e reunion públiko ora e kalke kos ora mi por mi por duna si prensa tin preguntanan adishonal ku lo no bini dilanti durante di e reunion públiko di djaluna awor. Esei ta konta tambe pa ta tin par di pregunta tokante di e proyekto di Steunpunt, ku tambe basá riba loke ku nos ta tendiendo den prensa di dianan aki, nos ta sòru buska tur tur informashon pa nos por splika prensa i konsekutivamente esei dus e pueblo di Kòrsou, pasobra pa nos transparensia total ta masha masha importante. Nos ta bai bishita Sena. Na Colombia. Dikon? Gobièrnu a instituí un stuurgroep tripartit ku dus ku ta konsistí di gobièrnu, dunadó di trabou i miembronan representantenan di trahadó anto pa bini ku un instituto nashonal. Un instituto ku ta bai sòru pa nos forma nos hendenan anto hopi bia e ta papia di fishi. No fishi so, pero mucho, trouwens tur cos ta fishi, pero hopi bia nos ta pensa mesora riba las cu carpinte, cu mesla etc. Pero bo ta prepara henter bo mercado pa por cumpli cu exigencianan y necesidad di empresanan den bo pais. Despues ku nos a kuminsá, i ta bon pa mi bisa wetari tambe, hopi bia ta ainda tin bruamentu di FEFEK ku Instituto Nashonal. FEFEK ta traha ku hóbennan, muchanan di skol. Ke men di esnan ku tin ku bai skol normal, anto loke nos ta yama regulier onderwijs. Anto den regulier onderwijs tambe muchanan ta haña training pa Fishi, koki, etc. Asi ka bay, pero esey ta regulier onderwijs. Nos instituto, aki ratu señora Dick por bay mas extenso riba dje, ta haci netamente cu loke na cena tambe nan a bin haci y nan ta haciendo y nan ta para su tras. Ora cu e discusionnan a cuminsa na Corsou e tempo ey, mi haña un yamada di un gran yu Corsou, E te señor defunto awor aki, Leo Floridas, e di ku mi, Señor Koeiman, loke bosonan ta bai hasi aki ta sumamente importante, bon, pero ta mi ta konsehá bo bai bishita Sena. Sena. tin hopi aña ta hasi e trabounan ei i Sena ta respetá rònt mundu. Bon, m'a bis'é ku ei sigur lo mi bai hasi esei i ta den e kuadro ei tambe nos a bai bishita Sena ku mi tin ku bisa ku tin 62 aña hasiendo e trabou aki. Anto kon Sena kuminsá? So durante di e bishita na Colombia nos haña hopi hopi informashon. Sena kuminsá ku esun ku a bin ku e idea aki ta un abogado ekonomista. E meneer aki tabata abogado i ekonomista i pa su tesis ora ku e tabata bezig pa e logra su PhD el a bin ku un proyekto pa kon bo tin ku bai hasi pa bo yuda ekonomia krese teniendo kuenta ku su eksperensia ku el a haña dor di sigui Europa. Anto basá riba esei el a bini ku e idea, el a wèrk uit kompletu, anto e tabatin e suerte ku e ta bini di Cartagena, anto e tempu ei e minister di labor tambe tabata di Cartagena. Anto ora el a haña un hende ku tabatin oido p'e, anto ku dor ku nan tur dos ta di Cartagena tabatin un klik. El a kuminsá ku den un konvoi kore bai kaminda e trahadónan ta, anto duna nan informashon. Asina simpel el a kuminsá i awor aki mi por bisa ku Sena tin 36.000 hende ta traha pa Sena. E bishita tabata un bishita hopi intensivo, hopi ekstenso i edukativo. Awor ki boso ta, nos ta pone un par di portrets pa tuma nota, pero nos tin muchu mas. Nos tin material tambe di video ku hendenan di Cartagena a traha i nan ta manda pa nos. Pa wanta e gastunan abou, nos no a bai ku nos propio hendenan pa hasi esaki. Aunke ku ta lastima pasobra bo ta pèrdè hopi kosnan ku bo por a kue dokumentá, pero loke nos ta bai di Cartagena otro siman, awe mi ta den kontakto ku e señora, tambe nos lo kompartié ku prensa i bosnan lo hañ'é pa tuma nota di kosnan di mas potrèt i tambe videonan ku ta hopi ilustrativo. Nos a ser risibí ku hopi entusiasmo dor di enan di sena i nan a bisa nos ku nan ta sumamente bolun nan tin nan tin e boluntat grandi pa yuda nos. I kontrali ku loke nos bisa nan, nos ta konta ku bosnan, nos ta spera ku bosnan ta primintí ku loke bosnan a primintí bosnan ta kumpli kuné. Nan tabata bisa nos, Kòrda bosnan tuma kontakto. Ban mantené kontakto. Nos ke yuda pa nos ta un kos grandi i nos ta yudando mas pais tambe. Nan a ègt gusta ku nos. Mi sa ta di kon bin, pero nos haña un trato masha masha great mes i ku a resultá tambe den amistatnan ku ta bale la pena. Manera mi a bisa kaba, Sena tin 62 aña di eksperensia. Sena tin, oh sorry, Sena tin 33 departamento regional, 117 sentro di formashon den 1102 munisipio. Nan tin 5000 programa komplementario i 525 programa titular. Esaki ta riba seis nivel i tres modalidat. I nan tin 147 aula mobil. Klaru ku Kòrsou nunka por yega einan, pasobra ta un pais grandi ku posibilidatnan grandi tambe, pero si nos por siña basá riba nos nesesidatnan, nos posibilidatnan, anto pensando grandi, pasobra nan a bisa nos, nos tambe por manda hende serka nan, pero aweró ku nos ta bezig, nos por laga hende di otro isla i kisas pais tambe bini serka nos pa por haña training. Un dje kosnan ku maya great di sena ta tambe ku na manera e menero ku a kuminsá tabata drenta su drenta konvoi bai bishitá hendenan, awor aki sena ta bai tambe den lugánan, barionan alehá i marginá. Ken bo ta bai den bario ku nan ta bisa bo no bai ei banda, ta sumamente peligroso. Pero tòg nan ta pone un instituto einan si pa baha drèmpel pa e hendenan bin tuma formashon. Anto e formashon ta kompletamente gratis. Ke men di esun e muchanan, e hóbennan en e grandinan ku ta bai tuma lès no ta paga nada. Nan tin un sistema kon nan ta kobra empresanan pa nan yuda huntu ku gobièrnu forma e hóbennan. Anto ta great tambe pa bo mira o bo topa hóbennan ku pasobra nan tin diferente proyekto. Tin proyekto kaminda nan ke stimulá teknologia den kuadro di e Future of Work. Kaminda bo ta haña muchanan ta sali skol, anto nan ta bini pa nan traha riba robotics. Ke muchanan ta traha spelenderwijs, nan ta traha robots, nan ta hasi otro kosnan, anto nan ta kompetí tambe riba nivel nashonal i despues hopi bia bai kompetí internashonal tambe i nan sa gana premio. Nos tabatin e posibilidat pa nos papia ku tur hende, nan no a restringí nos nada, ke men di ora ku bo yega bo ta haña un informashon, nan ta duna nos un powerpoint splika nos. Ke e promé promé bia esun general ku a papia di sena su totalidat, e ideologia, e prinsipionan, kon sena ta pensa, kon sena a krese, anto tambe despues ora nos bai serka e diferente bisa sektornan, ora bo ta haña un presentashon general di e sektor, anto kaba nos ta pasa serka kada dosente i grupo di hóbennan pa nos papia ku nan, pa nos wak, anto pa nos tende i skucha. Dor ku e ku Sena ta hasi esei dje manera ku nan ta hasié, Sena su trahadónan ta sumamente orguyoso di ta parti di Sena. Pero no p'esei so. Sena tin basta aña kaba ta sali te ariba ya sin kompetensia e instituto mas stimá pa kolombianonan. Mas stimá ku nan tim nashonal di deporte, mas stimá ku sindikato, mas stimá ku dose, ounke ku ta tripartit, pero ora bo papia di instansia, sena ta sali te ariba. Anto bo ta mira ku nan ta kana broma ku nan logo ku nan ta traha serka stema. I sena. Sena ta duna oportunidat pa hóben, yòn, di diesshete, diesocho aña, pero tambe pa hendenan grandi. Manera nos ta topa un di 63 aña, 62? 62 aña. Porque dor cu a mas 63 ma brua. Si. 62 aña. Anto, bo ta mira e persona aki ta un persona cu den pasado aleha, lejano a yega di bay cena caba, pero awor a bole bini pa p'e grade su mes op. Anto tambe loke cena ta haci ta traha riba certificacion. Pasobra nan ta bisa bo si akinan e kos aki na niks ta maka ku enseñansa. E ta labor, anto nos ta laga e gaenenan mesora laborá siña e kos ku nan tin ku hasi. E parti di sertifikashon ta masha importante tambe, pasobra bo ta haña hendenan ku, por ehèmpel, no a bai skol, pero nan tata ta loodgieter òf un tio ta loodgieter, Foi chikitu ku dies aña nan a kuminsá yuda, anto nan por hasi tur trabou di loodgieter. Pero ora un empresa bisa i tin bia nan ta eksigí, manera nan ta traha hopi ku kompanianan di Europa tambe, di Merka, ku ta sponsor nan pa nan usa nan material, pa nan usa nan outo, ke men ora bo ta haña e kaminda bo tin outo-techniek, bo ta haña markanan renobrá Ku e outo ei ku tur kos ku nan ta sòru p'e. Fèrf pa spuit, pero nan ta sponsor e kos total. Anto nan ta pone eksigensia si. Por ehèmpel, nos mester, pa bo trae nan bo mester di tal nivel. Anto ora ei tin hende ku ta bisa mi ke bai trae nan, pero awor mi tin papel. Pero mi ta traha mihó ku esun ku tin papel ei mes, pero ya, kon mi ta, nan ta eksigi papel. Anto einan tambe sena ta sertifiká. Anto nan ta duna sertifikashon ku ta wòrdu akseptá ku si sena bisa bo tin e kalidat ei, bo tin'é. Anto nan ta hopi strèng den dje, pasobra nan no ke faya ku nan ta daña nan nòmber. Entonces esei tambe ta un parti hopi great. Loke tambe ta ta hopi remarkabel i un eksperensia úniko ku vários di nos a eksperensiá, ta kon bo ta siña hopi kos di e forma di simulá ku kòmpiuter. Ken bo ta siña traha ku backhoe, ku katapila, via computer. Ami ora mi ta mira e aparatonan pone mi ta comprende, mi ta bisa ya, ta ora bo experenci'e. Ami a subi, mi a kore un trùk grandi. Bo ta sinti bo ta kore un trùk grandi. Ora bo wak den spil bo ta mira e lèger patras, outo ta kusa bo dilanti, un mucha, mama ta pasa ku wig, bo ta kuminsa soda. Pasobra e kos ta ègt. Bo a bai kore, mi a bai baha kònteiner for e boto. Ta gewoon bo ta bo ta hasi e manera ta sosodé den práktika, anto despues ora bo pasa e simuladornan ei, anto bo ta bai den práktika. Anto esei a konta tambe loke maya masha great mes, nos tin nos a film'é ku telefòn, pero esei tambe lo bira riba e filmashon despues. Anto esei ta sumamente apart kon nan ta kore ku barku. Un barku ta drenta haf, barku grandi. Anto bo ta mira boto ta pasa di banda, boto ta pasa den banda, bo ta kue riba radar, kaba nan ta bisa tempo a daña, huelek ta kuminsá, awa ta subi, boto ta kuminsá subi baha, bo ta sinti tur e kosnan ei, ta bira suku, anto bo tin ku traha tòg. Ke men di un manera sumamente profeshonal, pero ya 62 aña ku bo ta trahando, ke vishon ku nan a kuminsá kuné, no por ta otro. Mi ke terminá, pero mi pasa palabra pa otro hende, ku loke tambe ta hopi remarkabel ta e órden i disiplina na tur e institutonan. E lugarnan ta limpi, hóbennan ta uniformá, nan ta komportá nan, anto manera nos a bisa, tin di e institutonan aki ku nan a traha den barionan sumamente difísil. Pero nan ta mantené pasobra nan tin hendenan speshal, sikólogo, sosiólogo, trahadónan sosial pa traha ku e muchanan òf e hendenan ku meresé atenshon speshal. Anto nan ta hasi hopi tambe riba e soft skills. E soft skill pa prepará e attitude dje trahadó. Pa e sa ke tin ku presta, ke tin ku kumpli ku reglanan di trabou pa e ta un bon kolombiano. Anto bo ta ripará tambe ora nos papia ku e hóbennan ku nan ta sumamente orguyoso di e instituto, Sena, pero tambe dje ku nan ta haña un oportunidat real pa nan por siña loke nan gusta. I tin di nan ku bayendo Sena a kambia loke nan ker hasi pasobra nan a mira otro oportunidatnan ku tin. Esei ta den Masha kòrtiku mes bisa kon en general e biahe a bai, e motibu, anto ora ei mi ta mant'é te akinan. Danki, danki Minister Koeiman. Nos ta pasa palabra e ora ei pa señora Donna Donata Filbert, kende tambe ta bai duna un impresion di su experiencia di e bishita na Sena na Colombia. Señora. Bon tardi na boso tur. Pa nos tabata un experiencia hopi. Hopi spesial pasobra komo sektor di labor nos ta hasi tur kos na nos alkanse pa nos organisá leerwerktraject kaminda bo ta trata di duna hende dentro di seis luna aproksimadamente e abilidatnan, e soft skillsnan pa nan por drenta merkado laboral. Pero e diferensia grandi ku nos a mira komo un liña kòrá den tur e Lokashonnan ku nos a bai ta kon ora gobièrnu, ora komunidat den su totalidat i ora empresarionan krea un fondo pa entrená hende i pone hopi énfasis na praktiká e abilidat den tur e sektornan ku nos a mira, bo ta mira kon ta usa simulador, pero tambe kon ta kambia kompletamente e ambiente kaminda e persona ta haña su kurso pa e ta den e sektor ei. Ke men di si ta sektor di hoteleria, bo tin kambernan kompletamente manera un five star hotel pa nan praktiká, nan mes ta bisti manera nan ta traha den e área ei. Pero si bo ta traha, por ehemplo, na un dòk òf un ship repair, nan tin tur sorto di manera pa keda praktiká i praktiká te ora nan konosé e téknika. Nos, por ehemplo, a bai na Kòrsou, por ehemplo, nos ta importá masha hopi hende pa ta koelmonteur. Anto ora nos a bai e área kaminda nan ta entrená personanan den e e fishi ei. Shonnan no tin ningun tipo di airco òf koelsysteem ku nan no tabatin. Kompanianan hopi di Alemania, hopi di Japon i China, ta pone nan aparatonan einan paso nan sa ku si tin tékniko pa por traha ku e aparatonan, pa por drecha e aparatonan, di mes nan lo bende mas. Anto, si bo wak un aspekto asina komo un sektor di labor òf komo un ministerio di SOAW, anto bo ta mira kon kompanianan djafó ta bin ku nan aparatonan, pone nan den bo instituto pa entrená hende, pa nan haña e nivel ei, bo ta realisá bo ku si nos lo a bai den e direkshon ei, nos lo no solamente entrená nos hendenan lokal, pero tambe di otro islanan rondó di nos i asta otro pais rondó di nos. Pasobra nos por garantisá ku nos por prepará persona ku e abilidatnan riba e nivelnan ku empresanan tin mester, pero tambe ku kompanianan tin mester. Pues pa nos e eksperensia ei a mustra nos ku por. Anto pa logra, mester pone e kabesnan huntu, mester pone e fondonan huntu pa por kuminsá ku un un tipo di formashon akinan na Kòrsou. Mi ke keda te aki. Danki, señora Philbert. I señor minister? Sí, kòrtiku, mi a lubidá dos punto, ku ta e parti ku dus e kompanianan internashonal fuera di sponsor i manda material, nan ta duna training tambe na e instruktornan, ku e instruktornan ta bai Europa, bai Merka, bai Hapon pa nan haña e training adekuá. I tambe pa lei ta reglá ku kompanianan tin ku tuma pa kada diesinku trahadó unu un aprendis, ta kon aprendis den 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 servisio, ke men pa kore stasje pa traha. Si bo no ke hasié, bo tin ku duna e sèn ku lo kosta bo, bo tin ku duna na e instituto pa nan hasié otro kaminda. Ken tur e kosnan aki ta reglá, dor bo tin un garantia ku esun ku ta siña mesora por praktiká loke el a siña i no pa bo laga tum'é anto laga e bèsi saka kopia òf bari, no. E tin ku tra volwaardig. Pero nan ta sòru pa nan pa e trahadó ku bai kore e stasio ei pa e siña loke ku nan a dun'é. Danki señor ministro. Mi ta pasa palabra e ora ei pa e presidenta di e tripartiet stuurgroep ku ta señora Irene Dik ku tambe bai kompartí ku nos su impreshon i su eksperiencianan. Señora. Danki. Bon tardi tur hende. Danki pa e oportunidat. Manera nos sa, nos a haña un enkargo pa yega na un Instituto Nashonal pa Desaroyo di Forsa Laboral na Kòrsou. Manera Minister a splika, nos no ta riba e tereno di enseñansa regular. Ta tur lokual ta riba esei, tur hende ku ta traha den tur sektor tin mester haña e oportunidat di siña, sigui siña, manera nan ta bisa lifelong learning. Awor, nos a kuminsá di sondia nos tarea via e lokual tin poné den nos landsbesluit ta e parti di ILO. ILO ta Instituto di Labor Internashonal ku ta duna sierto direkshon na paisnan kon ta atendé ku su forsa laboral. Anto nos a sigui e Convention diesnuebe 48. Number 88 tabata manera un Bijbel pa nos, nos a kowe dor kompleto pa nos sa ku nos ta kumpli ku eksigenshanan internashonal ora nos bin ku algu pa Kòrsou. Awor, den eseinan tambe nos a sigui buska, pasobra nos a bisa nos no ta bai inventá lokual otro kamindanan ya a desaroyá i tin eksperensha bon. Dus, den buskamentu di informashon di otro partinan di mundu, nos, meskos ku a haña konseho, minister a haña konseho di señor Leo Floridas, nos a topa bèrdat ku Sena ta e instituto ku nos tin ku wak. Nos tin ku enfatisá si no ta úniko instituto den Latinoamerika. Kasi tur tin algu manera Sena, ku nan mes nòmber. Den Karibe tambe tin, pero e speshal di Sena ta ku e ta resaltá den mundu, no den Latinoamerika i Karibe. E ta resaltá den mundu pa su logronan. Anto e ta un referente internashonal di formashon. Anto nos a bisa nos tin ku bai tuma nota, pasobra tin. Hopi ta eksistí i nos tin literatura, nos tin informashon di tur e diferente institutonan komo tal den área aki bandanan, pero SENA ta esun, manera nan ta bisa, nos ta enfatisá, e ta referente internashonal, tin pais di Europa ku ta usa SENA komo ehèmpel, nan ta drenta den aliansa ku nan, ku formashon, ku uitkering di tantu nan profeshonalnan komo nan personanan ku siña sierto área. Nos ke mustra lokual nos a laga sigui pasa, anto por ta tin un impreshon ku ta empresanan nos a bai bishitá. Tur lokual nos a mira den e foto, video ku nos a mira ta pasa aki, tur ta situashonnan di siña, lès lokalnan, oulanan di sena. Un tin niun empresa ku nos a bai bishitá, ningun. Tur lokual nos a mira aki ta mustra den práktika kon e parti di formashon ta tuma lugá. Anto ora nos tende e ora ei di competency based education, ora nos tende di technical vocational education, nos ta mir'é in volle ornaat bezig akinan. E el a nos a pidi nan si promé ku nos a bai e 5 dianan nan mustra na nos nos best nan best practices, pero tur kaminda pa nos ta ta resaltá masha masha hopi mes kon bon organisá e ta. Anto nos a haña splikashon di e background di e modelo di formashon di SENA. Anto minister a splika un parti di dje kaba, bisando ku nan tin sierto parti ku bo ta bai un richting ku bo por haña un título, nan ta yama esei e formashon titular. Bo por haña un título, bo ta kuminsá na e parti mas abou, pero bo ta kompetente, bo ta bira un tékniko. Ora bo pasa sierto nivel, bo ta bira un teknólogo. Ke men di bo ta den e direkshon di un título ku bo ta haña ku bo por drenta, manera nos ta bisa HT, TH òf universidat den bo richting sin problema, sin problema. Pasobra nan ta sertifiká bo di tal manera ku bo no tin problema drenta niun instituto na Colombia ni den eksterior. Anto e otro parti ta lokual nan ta yama komplementario. Bo por sigui algu pasobra bo mes ta deseá di sigui un richting den bo profeshon, bo por sigui algu pasobra bo empresa ta manda bo bai sigui algu pa bo profeshonalisá bo esei. Anto tur eseinan, e kursonan einan ta yama komplementario. Minister a splika tambe ku bo bo tin ku yega na un sertifikashon, bo tin hopi eksperensia trahando den sierto área, pero bo no tin niun papel. Nos ta papia aki di eerder verworven competenties. Anto nan tin un sistema ku nan ta tèst bo i mes ora duna bo e chèns di pasa pa bo haña bo dokumento, bo sertifikashon den bo man di bo nivel ku bo a yega. Anto esei tambe nos a tuma nota di dje i nos a papia den nos organisashon, nos stuurgroep, pa nos por yega na esei, pero nos a mira den práktika kon e ta bai. I nan tin programanan bon hinká den otro kaminda nan ta stimulá e hende pa pasa e evaluashon ei, anto sigui si e mester sigui un kurso, e tin ku sigui, si no e ta pasa e evaluashon i yega haña su sertifikashon mesora pasobra nan a mira ku e ta bon duká kaba. E otro parti ku SENA ta pone hopi hopi atenshon n'e, ku nos a hinka den nos plannan pa nos Instituto Nashonal pa Desaroyo di Forsa Laboral, ta e entrepreneur. Nan ta yama esei emprendimentu. E nan ta bisa ku nos por train hende solamente pa bira trahadó na empresanan eksistente. Dus nan ta pone hopi énfasis den siña e hende e parti di entrepreneurship. Ke men di dominá bo área di bo profeshon asina bon pa despues abo por sirbi komo empresario ku por sòru pa mas hende haña trabou. Pues e pida ei nan tin asta un fondo kaminda nan ta yuda e empresario nobo pa e por yega pa start up su negoshi sin problema. Anto no ta djis bisa bo sa kiko bo tin ku bai traha bo business plan. No, ta sinta ku bo pa bo siña kon traha e business plan. Ta duna bo tur aspekto di e empresa ei ku abo ke lanta pa bo en bèrdat ora bo kuminsá ku e empresa en kai den otro den korto tempu. I nos a mira algun ehèmpel tambe kanando rònt. Ta hende ku ta traha nan mes hoya. Nos a duna ehèmpel di nan foyeto ku nan a duna nos ei. Hende ku ta traha sierto tipo di pan, hende ta traha sapato, ta traha slòf, ta traha tur sorto di kos den nan mes empresa. Anto, lokual a resaltá pa nos i tabata hopi konmovente, kaminda nos ta papia di inkluso, kaminda un hende mester ku su handicapnan, ku su desabilidatnan tambe haña chèns, nos a mira den práktika kaminda dos kaminda diferente hende ku ta doofstom, surdomuda e no por tende nada rondó di dje, e tin un hende ei ku ta gui'é pa e komprondé tur e instrukshonnan. Tabata e parti kaminda nan ta traha sapatu, traha tekstil, traha kos di kueru. E hende ei t'ei pa ku su gebarentaal, ku e seña, duna e persona ei e informashon pa e tambe. Anto e hende ta preparando pa lanta su mes negoshi komo surdomudo. Anto bo ta bisa komportá, pero e tabata riba e trèk ei, dus e tin e e ta kompetente kaba pa e hasi e profeshon, pero awor e ke bin ku su mes empresa. Anto e ta haña e guia ei ku e gebarentaal. Ora nos kier a hasi e pregunta, nos a papia kuné, pero e traduktor di e seña ta tradusié den e seña pa e komprondé, anto ora e ta kontestá na su manera, anto e sun di seña ta bisa nos kiko el a bisa. Na palabra e a kapta e señal, anto ta kontestá pa nos tambe komprondé kiko e ta hasi. Anto esei nan ta bisa tin un eksigensia legal den lei kaminda tur empresa mester tuma tantu hende, anto esei ILO ta papia di inclusion, ya inkluí e hendenan, duna nan mesun oportunidat pa nan tambe por desaroyá den e pais. E parti ei di e guia di e empresarionan tambe, lokual nos ta papia di Public Employment Service, tur pais tin ku bin ku algu asini segun ILO. Anto t'esei ta tambe ta un parti kaminda bo ta haña guiansa tambe pa bo tin problema na trabou òf bo no por haña trabou, nan ta bai na e parti ei kaminda nan ta haña guia ki nan tin ku hasi pa nan por drenta òf pa keda na trabou, krese na trabou. Dus, manera nos a bisa e eksperensia ku nos a mira i pasa den ei, den sinku dia kaminda nan traha e programa hopi pertá, meinta, trai merdia, atardi pa nochi, nan a tene nan mes hopi presis ne. I nos ta hopi kontentu, e ta parse manera ta sinku siman nos a bai i no sinku dia. Asina tantu informashon. Manera nos a bisa, ora nos wak e potretnan ei, e ta parse manera ta empresa bo a bishitá. So kada un parti ku bo bishitá, e hendenan ta uniformá na e profeshon ei, ku nan nòmber di sena, ku nan nòmber di nan área ku nan ta den. Si ta laboratorio, nan tin masha hopi laboratorio mes kaminda nan ta siña Pa yega na inovashonnan di kada área, nos a mira 3D printing kaminda nan ta usa pa traha simulá partinan di kurpa di hende pa e dòkternan train ariba ku e 3D printing. Pero ta lès lokal nan ta. Nan nan ta traha e partinan ei pasobra nan di kolombiananan ta chikitu. Nan ta hopi chikitu, dus nan organonan ta mas komprimí den e kurpa ku otro hende, anto nan ta simulá eseinan pa e hendenan por train ariba. Ta djis mustra ehèmpelnan di kosnan ègt konkreto. Nos a mira e future of work den akshon den sena. Lokual nos a pone te ainda den e grupo di trabou, e stuurgroep, kaminda nos ta preparando pa nos tambe yega na un instituto ei. Nos ta kontentu ku nos no tabata Leu for di lokual nos a bai mira den práktika esena ei. Awor aki nos tin ku yega en bèrdat pa e parti finansiero i pone e kos konkreto pa e bai kana mas pronto posibel. Manera nos a tende sena a hasi lokual nan a hasi te awor aki ta 62 aña nan ta bezig, nos no por ferwagt ku den seis luna ku ta yega un instituto na nivel di sena. Dus sena a kuminsá den konvoi, tiki tiki a build up ku awor aki ta rònt pais diferente, nos ta tende kantidat ku minister a menshoná kaba, nos tin ku bai op bouwend, opklimmend den e partinan ei pa nos tambe yega pa kumpli pa nos forsa laboral ta profeshonal den lokual nan ta hasi i en bèrdat yega na un instituto ku ta parse na nos bisa mas tantu posibel lokual Sena a logra den e pais Colombia. Masha danki señora Dick. Seguidamente nos ta bai kuminsá ku e ronda di pregunta, pero mi ke supliká tur hende pa hasi uso di e mikrófono pa garantisá e kalidat di e transmishon i tambe material ku nos ta bezig ta grabando ku nele. Señor Rafaela. Sí, bon tardi. Francamente bisa mi ta e presentacion impresionante y mi ta kere ta bale la pena e tipo di comparti e tipo di pensamentonan aki pasobra segun ami e ta yuda pa bo haña un otro orientacion. Pero mesora mi pregunta ta kico ta bay ta e follow up? Mi tambe den pasado tempo mi ta ambtenaar nos a bay hopi Hopi bia nos a hasi werkbezoek otro kaminda den eksterior tambe. Pero mi eksperensia ta ora ku nan bin bèk ku tur e entusiasmo di un par di dia, ora bo kai bèk den rutina di Kòrsou, e ku nan ke ta bai pèrdí. Ke p'esei mi pregunta hopi dirigí, kiko ta follow up di esaki? Bon, mi ta kontest'é kòrtiku, kami ta laga señora Dick duna informashon. Manera bo sa bo mi tuma nota akinan ta un grupo tripartit. Nos tin ku sòru forma hende pa e empresarionan por haña pa traha den nan kompania. Anto e empresarionan no ta bai pèrdè nan tempu. Sindikato no ta pèrdè nan tempu. Nan tambe sa ku e mundu ta desaroyá i ta bai bin kambionan masha masha grandi den trabou. Anto esei tambe ta un algu ku nos ta bai kuminsá komo Ministerio di Labor pa informá pueblo atraves di prensa. Ta bai hopi funshon ta bai stòp di eksistí. E robotismo, e teknologia ku ta avansá super rápido ta pone ku bo mester bai hasi kosnan diferente. Pues e ta un pa dunadónan di trabou ta un nesesidat ku nan sigur lo no laga gobièrnu bai drumi manera bo di hopi bia a bai afó bin bèk nada no pasa. Sindikato ku tin representá e trahadónan tambe tin ku sali na vanguardia pa trahadónan keda por laborá i bou di kondishonnan bon i gobièrnu ku tin e ròl pa kosnan general, edukashon, formashon, ekonomia, sèn drenta pa bo por finansiá proyektonan sosial i ta p'esei nos ta duna tambe un un rueda di prensa ku un tópiko pa e e penetrá pa no pa realisá kon importante e e proyekto aki ta pasobra Asuntunan di om, her en bijscholing, m'a bisa awor e kaba un trahadó di seis dos aña ku hopi eksperensia, maske a trabaha ku aki tres aña, si e no bin tuma lès, nan ta bisa sòri, a bin un mashin aki, bo por traha kuné. Ke men di, bo no por keda drif. Dus e ta un kos ku ta keda bai, anto ya, esei ta un garantia kaba ku nos mester sigui. Bo kere bisa algu, Aileen? Of, bo kere bisa algu? Si. Bon tardi di mi parti tambe. Referendo na e pregunta ku a wòrdu hasi, mi ke bisa ku lokual ku mi ta hopi kontentu ku a referí ku den pasado hopi bia e kosnan aki a bai bai muri. Pero den e mundu presente ku nos ta biba aki, sigur komo sindikato nos ta wak e kos aki hopi serio, teniendo na kuenta ku e eksperensia ku nos a haña afonan i kon e mundu ta bai desaroyando. Loke ta di sumo importancia cu a bin dilanti si un na un dos ocasion pero mi ke djis aclara riba e parti aki ta cu en todo caso ta bay bini un convenio hopi serio entre gobierno, dunador di trabou y tambe sindicatonan pa formacion di di hende aki na Corsou. Kico ta pasa pa asina den e forma ey bo por evita cu en todo caso mas hende lo sigui perde trabou? Pasobra nos ta eksperensiando den e forma aki awor aki, pero teniendo na kuenta ku ora ku nos haña ku e tipo di formashonnan aki ta bini dilanti, bo ta evitá ku hopi hende por pèrdè trabou. Un kos tambe ku mi kier a para un tiki ketu riba dje ta ku tin un kombenio i aki na Kòrsou, na Sena nan tine, pero na Kòrsou tambe nos tin ku bai implement'é, pasobra por ta hopi di nos ta bisa pero dor ku Colombia ta asina grandi, tin asina tantu hende ta biba, anto e ta hopi mas fásil. Bèrdat, pero na Kòrsou tambe e por. E kombenio ku tin ta no ku dunadónan di trabou huntu ku gobièrnu i sindikato ta yega na un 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 klousula no, pasobra nos nos hopi mi ta mira kaba ku tin masha hopi vraagteken mes un desen ei ta bin, di un desen ta sali. Tin un kombenio ku dunadónan di trabou En todo caso ta duna 2%, no ta un cos cu una por bisa e aña aki mi ta hacié, otro aña mi no ta hacié, otro luna mi no ta hacié. Ta un convenio cu ta wordo firma, tripartitismo, cu tur hende ta compromete nan mes pa asina e pais por crece y duna frutanan den un par di aña. Dus mi ta kere awor aki si. E parti aki sigur, bo por tin hopi sigur di dje ku lo no bai muri, lo no bai pasa pa historia manera e otro bianan, pero nos ta bai traha riba dje. Danki señor Jacobs. Mi ta mira ku señor Bonifacio tambe kier aportá na esaki. Sí, bon, bo ta tambe. Mi parti komo representá e komersiante, empresanan di Kòrsou. Wak, mi ta kere ora bo papia di tripartit, ta importante pasobra si bo wak bon e futuro ku nos ta yegando na dje ta un futuro hopi alentador pa Kòrsou. Di ke nos tin ku sòru pa nos a prepará pa e loke ta biniendo na nos direkshon i komo empresanan bo mester por por disponé di e trahadónan na e kalidat ku ku lo bo mester pa sigui. Mi kere esei ta un parti ku empresa lo ta ta kla pa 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 brasa e proyekto aki, ta p'esei e tripartita a wòrdu lantá i ta p'esei nos ta kere den dje tambe Ku ta úniko manera pa bo logra e kos aki ta huntu. Un hende so no por draai, gobièrnu por draai, sindikato so por hasié, pero nos mester duna otro man pa nos por logra e kos aki. Ta trayekto hopi largu, nos no yega ainda, pero ta bon pa dis aksentuá biniendo ku un instituto asina ku aworó ta un outoridat riba su mes, bo ta evitá, manera señor Rafael a bisa awor, ku e kosnan ta bay muri, ku nada mas ta tuma lugá. E ta bira un un inicio pa nos yega na eleva nos lugar y pa nos yu di Corsou. So si nos no haci nada no kere mi aki un par di tempo cu tur e hotelnan cu ta bin, cu tur e desaroyonan ta bin, nos ta nos ta importa trahadornan. Ki ta sosode cu tur hendenan cu ta perdiendo trabou aki cu mester wordo opgeschoold, bijgeschoold pa nan haya e retonan nobo? Si nan ta haña oportunidat, ta p'esei mi ta kere ta mas importante pa nos prepará nos hendenan for di awoki pa e trabounan ku ta biniendo nos direkshon. Anto mi ta kere si bo logra esei huntu, nos ta elevá nos nivel di nos pais tambe. Pasobra esaki ta e parti di di commitment huntu pa ban logra esei. I mi ta kere esei ta e aporte ku ta p'esei empresa tambe ta kere den e proyekto aki. Señor Rafael tin un siguiente pregunta? Sí, ok, mi siguiente pregunta ta kiko tin den e momentonan aki na Kòrsou? Mi ta imaginá mi ku tin algu manera esei, pero kiko tin maske ta alguito asina ki paresido na esaki? Òf ta from scratch mester kuminsá kompleto? Bon, wak, na Kòrsou nos tin sinta akinan señor Daal por ehèmpel ku ta un instruktor di isla ku ta prepará hóbennan pa nan por trae nan. Dòk tambe tin su skol. Awor aki Chata ta trahando riba un proyekto basta intensivo pa por prepará hóbennan pa bai traha òf personanan pa bai traha den hotèl. Nos ta bezig ku steunpunt ku ta vang op hendenan ku pèrdè trabou anto tambe guia nan sikológikamente, parti finansiero kan yuda nan kanda e kamindanan pa nan por bai resultá. Kemendi es loke nos ta bezig kuné awor aki. Ta un algu ku ta masha masha importante i direktor di labor ta kinan pasobra eseinan ta kai bou di labor. Steunpunt por ehèmpel ku nos ta bai bini riba dje, dikon nos mester a bini kuné? Pasobra e parti di sentro pa labor pa falta di trahadó no ta ta funshoná. Anto ora bo tin ku zet e òp. Anto p'esei mes ta importante pa nos por garantisá ku nos tin e infrastruktura pa yuda nos hendenan ku ta sin trabou Pa yega na trabou. Anto, manera Sena ta traha, Sena ta traha dus ku hendenan ku bini. Anto aweró, bo ta haña bo ku e sektor pa labor, ku Labor Force Development Programs, etsetera, mester ta on the ball. Nos mester tin tur informashon. I nos ta trahando tambe pa bini ku leinan òf proseduranan kaminda ku nos ta haña tur informashon obligatoriamente di empresanan pa nos sa ki ta biba. Si un empresa kita un hende for e trabou, anto nan yega na un akuerdo, SOW no ta sa esei. SOW ta sa ora ku bo pidi pèrmit. Pero nos mester sa kuantu hende bai ku penshon, kuantu hende tin ta traha den bo empresa, pa bo sa ku tene den e kompania ei bo tin un vergrijzing. Aki sinku aña bo a pèrdè dies hende ku ta tòp den e funshon ei. Anto ora ei e sena, manera mi a bisa Stanley Wega, Senita di Kòrsou, Tin ku kuminsá prepará hendenan ei. No ta ora ku e hende bai a penshun, bo ta, Ata, bo no pibia den gobièrnu, hende bai ku penshun, tin ku dun'é kontrakt pa e wèrk hende en. No hende ta sa ku hende bai ku penshun, no hende ta sa ku ta sesenta aña. Ke mende e kosnan ei mester ta bon reglá. Señora Seth? Ata mi a bisa tin vários kos. Bo tin, bo tin, bo tin, bo tin Isla, bo tin Dok, bedrijfsschool, bo tin mene Chata traha awor aki. Antes nos a tin Fefik ku ta prepará e muchanan, pero ta mes ta e e e e kos ku a bin. Ke men di Fefik ta bai sigui prepará, Fefik no, enseñansa ta bai atendé ku e muchanan ku ta bai regulir. Nos nos a bisa wak ta pur pur labor manera Sena ta hasié i manera nan ta nan ta atendé kuné tambe. Awor si, señora Seth. Señor Koeiman, hustamente riba e parti aki, pasobra señor Koeiman a menciona di FEFEC. Señor Koeiman a e encargo pa sigui cu e parti di, e parti cu ta toca FEFEC pa loke ta trata fisico, awor nos yama labor. No, no, no. No? Toch no, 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 no. Por ta, wak aki. Fishi ta wordo duna, FEFEC tabata haci trabounan cu tabata cay bou di enseñansa regular. A tuma e decision y nan ta ta haci'e. Enseñansa regular ta bay keda haci su trabou. Ke men di bo ta haña muchanan ku ta bay siña pa hasi kabei etcetera, kara bo tin leerplicht. Pero mi ta kere mion, si, mi ta laga. E pida di VSBO mi a comprende, e pida di traffic di VSBO. Si. Pero e pida ku ta toka aki, señor, señor Marti, señor Koeiman a haña enkargo pa sigui kuné. Mi pregunta ta, mirando ku a bai esaki, pa sluit aan riba loke Rafaela a kaba di puntra, ki tempu anto, pa e no bai relachi di olvido, ki tempu e ora ta kuminsá ku e parti aki? E parti ku señora Irene Dekker sta ku ta hopi bon por sierto, pasobra mi ta komprendé mester ku e ervaring tur eseinan, pero ki tempu e ora ta kuminsá kuné? Bon, bastante rápido. Permiti laga señora Dick contesta e pregunta, pero bastante rápido. Kor bon, bo ta tin cos bo por cuminsa cu ne mesora. Cu Chata nos tin palabracion. Chata awor aki, por ehempel, ta haciendo, preparando hendenan pa hoteleria. Na na Sena tambe nos a bishita varios hotel caminda nan ta prepara hendenan. Awor, ora cu ora cu nos cuminsa funciona, Chata ni mester haci e loke ta haciendo awor aki, pasobra nos ta haci e caba. Pero, señora Dick, bo por contesta si? Sí, locual nos a bisa cu nos a sinta, nos a elabora riba papel, busca informacion pa nos sa con nos ta hinca e instituto den otro. Y nos ta, gracias a Dios a mira cu hopi cos nos a pone nan cu ta cuadra cu locual nos a mira den practica na cena. Awor nos tin cu bay implementa eseynan. Un parti cu nos loke cuminsa pronto pa implementa Ta esnan ku falta e base, nos ta yama eseinan remediation program, programanan di remediashon, kaminda nan no tin un base sufisiente bon pa bai sigui un formashon di labor, un formashon pa trabou. Hende nan mester bai kuminsá ku e lesamentu, e rekenen, pasobra si bo no tin eseinan bon dominá, bo no por bai niun otro formashon Te pa bo haña un trabou. Dus sierto parti ku lo bai tuma tempu pa e persona drenta den e área, e ámbito di merkado laboral, nos ta bai start mas lihe posibel. E proyektonan ta kasi elaborá kaba, nos tin ku bai na ministerio pa haña e pida ei anto traha e timeline. Anto nos forma di trata, nos lo no bai pone un edifisio pa bisa hendenan bin lès aki. Nos lo bai den bario. Segun ILO ta bisa, bo mester ta geograficamente accesibel, facil accesibel pa e personanan cu tin necesidad di formacion. No pone pa nan tin cu cue dos, tres bus of kico, anto nochi laat no tin transport pa yega nan cas bek. Nos ta bai tra. Segun modelo di Sena tambe, no, formacion no ta a base di schooljaar. E ta ongoing henter aña. Nan ta kuminsá sierto kaminda na seis or di mainta ku formashon. Nan ta sigui ku esei. Nan nos bisa un plug, despues tin un plug di dos pa seis, anto seis pa dies. Ke men di henter dia e lugánan ta okupá. Henter dia nan ta bezig ku formashon. Sea ta bo ta bezig ku komplementario òf formashon titular òf pa bo bira entrepreneur, henter dia e kosnan ki ta bezig nònstòp ta hasi uso di tur fasilidat ku nos a mira den e potrètnan ta djis algun nos a pone. Masha bon mes pa e hendenan tin e chèns di bai e orario ku nan Por bai, paso si mi ta traha anto mi ke bai formashon, anto ta mainta so e lèsnan ta, nunka mi por yega na e formashon ei, paso anochi tambe tin e chèns e ora ei. Dus den format ei tambe nos ke mira, nos ke duna ku hasi uso di e lokalidatnan. E hendenan mes ta siña mantené. Pasobra bo ta bisa, ok, ora esun grupo ei kaba dos or, ta kon kon ta hasi? No, manera mi lès a kaba, mi yama e sini, mi ku instruktor ta sòru pa e lokal ta limpi, anto tin un wèrkster pará einan pa sòru pa duela, e siguiente grupo ta haña e lokal limpi manera ta dia a habri. Dus nan tin un disiplina di regulá, anto tur e kos ei nos a wak rònt, e disiplina pa nos tambe organisá lokual nos ke hasi asina ei, pasobra esun a kaba e otro a drenta ku un lokal limpi, bon ordená. Tur, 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 tur kaminda nos a mira esei. Anto nos ke bin ku e sistema ei tambe pa bai e ora ei den e lokalidatnan ku tin disponibel ku Pa nos awor e kita sentronan di bario, pero tin otro lokalidatnan den barionan kaminda nos lo por pone sierto seshon kaminda bo no tin mester aparatonan dirèkt, pa e manera minister a bisa e soft skills, bo tin ku siña traha den tim, bo tin ku siña sierto kosnan pa ku un trahadó, anto eseinan por kuminsá mas lihé posibel. Anto kaminda bo tin mester aparatonan, kaminda tin aparato disponibel, nos tin ku yega na akuerdonan ku e instanshanan ku tin e lokalnan ku e aparatonan ei pa ku e uso di e salanan ei tambe, e aulanan ei tambe, si. Señora Serpe. Awor, no tin duda, e idea ta bon, anto e mester bin tambe souiso, e tipo di formashon aki, i manera señor Bonifacio tambe a bisa, E kos ta bay rapido. Anto p'esei mi pregunta tòg, pasobra señor haña e enkargo, awor un sa kuminsá algu sin pone sikiera un target. Pasobra si minister ta bisa, plus señor ta bisa mas rapido posibel, ki esei ta nifiká? No, nos ta duna e informashon di fecha mas pronto posibel. Dus nos tin sierto akòrt Akort kaba, pero nos no ke sali bisa nada awor aki di fecha si nos a kaba di palabrá kesei ku e ministerio. Señora Trinidad. Sí, kuantu e proyekto ta bai sali, meneer Jacobs a papia di empresanan ta pone 2%, 2% di kiko? Di omzet. Mi ta kere ku nos un por papia den e momentonan aki kuantu e ta bai sali en total, pasobra ora bon atrobe na Colombia nan tin un areglo ku empresanan ta pone 2%, nos no sa ku esei ta faktibel na Kòrsou, pero loke ku mi kier a enfatisá si ta ku e e kombenio ta asina estrikto ku otro, asina asina komo ta bisa será ku otro, ku en todo kaso tur e partidonan ta pone nan skouder i aportá pa e proyekto finansieramente tambe pa e proyekto bira realidat i pa permití ku bo ta haña un kresementu den bo pais. Pero den momentonan aki nos no por bisa presis kuantu e ta bai sali pasobra esei ainda lo tin ke bini den deliberashon kon ta bai hasié, kuantu ta bai aportá kuné i kon nos ta bai ink'é den otro. Tin su responsabilidad den esaki y e ta tripartit, empresarionan tin interes ta cumbini empresarionan pa nan haña hendenan bon prepara pa funciona den nan den nan companianan y e cambionan cu ta bini den mundo di di labor e ta conta pa nan tambe. Si nan no tin hende prepara nan ta cay atras. Anto ora ei ta un cuestion di inberti pa bo por sigui padilanti. Anto e sèn lo wòrdu saká pasobra dor di inbertí den trahadó su produktividat tambe ta subi. Ke men di ta un kos ku nos tin ku yega na dje pero ta un responsabilidat kompartí. Anto kuantu ta sali dependé kiko bo hasi. Pasobra bo tin sierto kosnan una bes ku e ta drai kaba poko a poko bo ta keda gewoon pone seka pero den un kuminsamentu bo ta baña bo tin un par di kos ku Bo tin ku atendé ku bo tin ku atendé ku mas mas fervor. Mi ta duna komo ehèmpel, un dje un dje gruponan ku mas ma a impreshoná mi ta un grupo di hende ku a bin pa studia pa enfermero. Loke mas estraño tabata ku tur tabata koló skur. Anto anto over algemeen e tabata mix. Loke a tabata di un bario, un bario bisa mas hopi marginá, anto nan ta bai traha un hospital einan. Anto e tabata di un fundashon Serena, Serena del Mar, no? Sí, un fundashon Serena del Mar den e bario a rekrutá hóbennan sin trabou, bin kòmbersá ku Sena pa bisa tende, ta bai traha un hospital, e hospital ta kla aki tres aña, nos ke prepará nos muchanan pa nan haña trabou promé, manera awor ei señor Bonifacio a bisa. Anto e grupo ei Sena sinta ku nan, bin ku hendenan, anto diseñá awor ei e kuríkulo Pa nan train pa aworó ora ku e hospital habri, nan ta bai traha den dje. Anto esor ei ta un gasto ku bo tin ku bai atendé kuné na momento. Señor Hart? Meneer Kooijman, welke vakgebieden gaan aangeboden worden? Wat de markt vraagt. Dus het moet marktgericht zijn. Wat trouwens, ik moet in het Nederlands antwoorden, hè? Ik weet niet. Ja, dat doet u al. Nou, dat is goed. Dat is goed. Dat is, ik vraag alleen maar voor de duidelijkheid. Uitstekend. Nee, maar het is marktgericht. Dus vraag en aanbod. We stemmen volledig af. Wat heeft de markt nodig? We gaan geen mensen voorbereiden om werkloos te worden. Daarom is het nodig dat wij, zoals ik net al stelde, alle gegevens hebben, zodat we van tevoren kunnen zien, over zoveel tijd gaan mensen met pensioen, dat je rekening houdt dat mensen immigreert, dat je ook rekening houdt dat je dus mensen, het is lifelong learning, Sigui studia semper. Constant die mensen, zeg maar, op de juiste manier voorbereiden. En dat doet de SENA ook. We zullen tijdig horen van de bedrijven, luister, wat jullie leveren, daar kan ik niks mee. Jullie moeten meer aandacht daaraan gaan besteden. En zo werkt dat. Het is over en weer elkaar, ja, informeren. Kunt u iets zeggen dan over waar u mee gaat beginnen? Want er zullen wel ideeën over zijn, toch? Kijk, op dit moment weten we het niet zeker. Je weet bijvoorbeeld dat de hotelsector mensen nodig heeft. Horeca en hotelsector. Damen is bezig. Als Damen gaat groeien, dan heb je bepaalde soort mensen nodig. De raffinaderij, we zijn bezig om een operator te vinden. En die operator die gaat werken met, zeg maar, met geavanceerde technologie. Dan moet je de mensen dus ook daarvoor voorbereiden. Het is afhankelijk van wat je nodig hebt. Op een gegeven moment, stel we zijn heel goed in sport. Nou, dan heb je coaches nodig. Je hebt verzorgers nodig. Mensen nodig die, zeg maar, velden moeten, op de juiste manier moeten voorbereiden. Wat nodig is, dat moet je zorgen dat geboden wordt aan de mensen. Want we willen excelleren. Geen middelmatigheid, nee. Als je mee wilt in deze wereld, dan moet je zorgen dat je mensen up-to-date gevormd worden. En mijn tweede vraag is voor de heer Bonevacia. Hoe gaat u in de praktijk hier gebruik van maken? Hoe gaat dat uitpakken? Wordt het een beroepsopleiding waar mensen gedeeltelijk naar school gaan en gedeeltelijk bij u werken? Kunt u daar iets over uitweiden? Normaal gebeurt het al dat je sommige leerlingen stage laat lopen. Dat is aangaande. En dat blijft het bedrijfsleven ook doen. Maar ik denk dat deze uitdaging is meer gericht wat er nodig is. Mensen die ook willen gaan groeien intern binnen jouw bedrijf. Wat voor mogelijkheden zij kunnen krijgen. Mensen die niet meer in staat zijn om een bepaalde werk te gaan doen, die om te scholen. Dat je weer kans krijgt om bij die ander bedrijf te gaan werken. En natuurlijk ook voor de toekomst. Mensen klaarmaken voor de toekomst die heel hard onze richting komt. En dat kan technologie zijn, dat kan in de vorm van expertise, kan in de vorm van andere aanpak. Dus zorg dat je bevolking, je werknemers klaar zijn voor wat op ons afkomt. En ik denk, zodoende krijg je ook dat je land, Curaçao, ook gaat groeien en dat die ook beter gaat staan in het Caribisch gebied, zo zou je dat zeggen. Lima? Si, bon tardi. Mi pregunta ta, mirando ku nos tin informashon ku e komishon ku ta hasiendo e trabou awor aki, òf e, kon ta yama, e stuurgroep aki, ta un montante di sèn pa di gobièrnu, te un máksimo di 5 mil florin. E grupo aki, a bai afó, hasta m'a komprondé a verleng e kontrakt, ta 6 luna, a verleng ku 6 luna mas. Pero kiko konkretamente e grupo aki ta hasiendo pa yega na e instituto di formashon aki, mirando trobe ku ainda ta parse manera no tin un plan òf no sa kiko tambe kuminsá kuné. Pasobra minister a kontestá awor ku ainda no sa, pero fecha wak kaba por kuminsá hasi un análisis di merkado kiko ta e kos ku tin mester. Awor kiko e grupo ku ta hasiendo ora? Nos tin meneer di CWM, nos tin meneer di sindikato, kiko ta su trabou, kiko meneer di CWM ta hasi, kiko señora Irene Dick ta hasi, e meneer e no sa, kiko ta hasiendo pa e sèn ku di atrobe ta gobièrnu, ta nos, ta paga bosnan pe, konkretamente. Señora Dick. No, no. Mi, mi, mi ta laga Irene, um, um, señora Dick contesta e, e pregunta. Um, e, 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 e sfeer ta otro di e preguntanan si compara te ora ki otronan. Um, ku enan ta cobra pa nan, no, no, porque enan ta cobra pa nan trabou ta masha normal. Nos ta tene cuenta ku e um, sumanan gebruikelijk ku ta paga. Um, Ami por bisa ku e komishon ta sinta ta trahando hopi duru konstantemente anto pa yega na nan na nan resultado. No sa kinan tin ku hasi den e den e landsbesluit ta pone kinan tin ku hasi. Anto no ta bèrdat ku ta verleng ku seis luna pero ku un luna. Esei pa diferente motibunan ku nos por splika tambe pero den esaki tambe na final nos ta bai duna un presentashon amplio kaminda nos ta bai duna Na plaka chikitu kon e kosnan a bai. Bo Señora splika Dick? awor aki? Abli? Awor aki nos por haña e splikashon di kiko nan ta hasiendo? Kua splikashon? Aw, nos tin ku warda un rueda di prensa mas pa haña e informashonnan ei? No, mi mi papia di rueda di prensa, mi a papia di un aweró nos tin ku duna otro siman, kada tantu tempu e stuurgroep tin ku bai duna informashon na Raad van Ministers. Anto esei ta un punto, pero na final bo tin ku presentá un relato. Ora ku e grupo aki kaba, nan tin ku duna un. Pero despues di e seis luna ku nan a hasi kaba, kiko tabata nan resultadonan ku nan a trese dilanti e ori pa gobièrnu? Nos tini. Nos ta laga señora Dick kontestá. Permití mi kontestá, ounke nos a bisa ku nos ta limitá na tempu, m'a bin ku un presentashon ku nos a duna na tantu Raad van Minister kaba, nos tin ku duna un update pronto awor aki atrobe. Nos a duna tur e sindikatonan invitashon, tres okashon nos a presentá na e sindikatonan, nos a presentá na sektor empresarial te men di regular nos ta duna informashon, samenwerkende partijen tambe, nos a bai parlamento den e grupo ei pa duna informashon di kiko nos tin. Anto nos tin un presentashon pa mustra, por ta mi ta bai super fast den dje pa mustra ku nos tin entidatnan ku nos a determiná Ku e instituto mester bai a pone atenshon. E promé sheet akinan ta mustra ku nos a sali for di e ILO Convention ku shen aña pasá a bisa ku hendenan den e paisnan mester sòru pa e sektor laboral ta bon prepará ta traha riba bienestar di e hendenan ei. Anto nos a sali for dje puntonan ei, saliendo for dje promé sheet ta mustra ku nos ta tripartit tambe. E grupo, e stuurgroep ta tripartit. Pa haña input di tur. Anto e input ei a bini pa nos sa unda e matching tin ku bin. Dus nos un sinta nos a pensa ku ya, nos tin ku bai pone buska un un edifisio, nos ta e sinta ei den, anto les ta e bini, laga nos traha un curriculum. No, a base di e nesesidatnan, minister a splike, señor Bonafacio a tambe a splike, segun e nesesidatnan bo tin ku prepará e formashon ei. Anto nos ta informando. Di e parti tambe, sorry, kolekshonando informashon pa nos bai na tur instituto ku ta eksistí. Manera nos a bisa, nos a bai wak na sena, nos no ta bai inventá algu ku tin. Si nos sa di damen ta bezig, nos tin sa di organisashonnan ku ta bezig riba sierto tereno profeshonal kaba, nos ta e sinta ku nan. Nos tin invitashon pa mañan mes sinta ku e parti di hoteleria, pa sinta ku nan pa wak kiko e nesesidatnan riba nan tereno, nan sektor ta, pa yuda stuur aan e proseso ei. Nos no ta bai inventá kos. Anto nos a sinta si elaborá diferente unidat, ken lo mester por bira, ya, manera nos bisa e hende mester ta haña un empleo, anto un empleo desente, manera ILO ta bisa, anto nos a pone tur e partinan riba papel, Duna presentashonnan na diferente entidat kaba pero prensa no a yega na beurt. Des prensa nos por pone na modo di bisa un djis aki mes e presentashon ku nos a duna diferente kaminda kaba paso e tei kiko nos a hasi i kiko nos a palabrá di ki liña di trabou nos ta bai traha riba pa instituto bira asina leu ku nos por implement'é dirèkt. Dus n ta asina ku nos a sinta ketu. Nos tin tur e puntonan pone i a duna presentashon varios bia kaba si. E ultimo, ultimo pregunta, Pawe. Señor Sint Jacobs. Sí, danki. Mi ke djis reakshoná riba e pregunta di señora de Lima. Mi ta super kontentu ku e pregunta ke a bin dilanti pasobra ya pa basta simana largu kaba mi ta tende E version aki den prensa, no cerca bosan so, pero di cerca diferente prensa, y mi ta hopi contento cu el a bin dilanti si nos por duna un aclaracion. Mi, mi ta keda sumamente extraña. Pasobra no ta promé biahe den historia, ni ta promé bia den Kòrsou ku tin stuurgroepnan ku ta funshoná pa den forma pa yuda en todo kaso engrandesé Kòrsou. E trabou ku e stuurgroep aki ta hasiendo no ta algu históriko pa Kòrsou. Ta algu ku nunka te ahinda den Kòrsou no a wòrdu hasí ni a wòrdu realisá. I nos ta keda kana ku e parti positivo kamindanan ku nos sa sigur ku esaki lo bai bira algu grandi pa pais, no pa nos so. Lokual ku ta trata asuntu di sèn, mi sa ku e situashon di pais ta ta ferfelu, e situashon di gobièrnu ta ferfelu finansieramente, pero e ta zona manera kos ku ta algu nobo tin den historia ta pasando pa loke ta pasa ku mi no ke bisa di pago, pero en todo kaso un kompensashon pa miembronan di e stuurgroep. Tin diferente stuurgroepnan ta funshoná na Kòrsou, masha hopi mes, tur ta haña un kompensashon i no ta nada nobo ku e stuurgroep aki tambe hasiendo un trabou, mi ke mende no ta no ta kualke kos nos hasiendo, hopi kos a wòrdu hasi den e sinku lunanan ei i tin un landsbesluit ya ku a wòrdu firmá pa gobernador. Kaminda a aprobá den Raad van Minister e stuurgroep aki legalmente pa hasi e trabou i ku por risibí tambe un kompensashon pa su trabou. Dus e kos si tin un par di luna, siman kaba ta biba den Kòrsou komo si fuera ku ta e stuurgroep aki ta e promé i ta e úniko ku ta risibí un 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 donashon pa nan trabou, pero no ta asina. Laga nos no hasi e kos algu ku e no ta, sali for di e punto di bista ku e stuurgroep aki ta hasiendo algu positivo pa pais, algu históriko, i nos lo mira un resultado grandi di lokual ku e stuurgroep ta hasiendo pronto. Dikon kiko sindikato ta hasi? Manera Irene a bisa, Ta un konvenio tripartita ta segun e konvenio di ILO i pa nos ta un plaser di ta den pasobra bo ta skapa hopi problema den futuro pa ku loke ta trata trahadó i bo sa sigur ku si e plan aki realisá i nos sa sigur ku e ta bai realisá tur hendenan ku a pèrdè trabou tin oportunidat pa bin bèk na trabou i esnan ku ta trahando tin oportunidat pa keda den merkado laboral sin pèrdè nan trabou. Danki señor Jacobs. Awor si e ultimo pregunta, Jermoon. Aha, nou ke ta negativo mirando situacion financiero y atrobe vislumbrando cu ta bay tuma medidanan mas cu claro tur hende ta bira un poco critico na momento cu tin cu saca cen cu ta trata di mi cen tambe anto nos tur su cen anto esey mi ke pa gobierno tambe compronde den cuadro aki. Pero e ora e pregunta ta bira e ora ey cuanto tempo mas e stuurgroep aki ta bay sinta? Nos ta sinta te fin di juni. Jun, Jun, Jun. Si. I es di Anto ki tambe. kaminda tin nesesidat, manera mi bisa, mi presentashon ta kla, si ta tin tempu lo mi a dun'é awe, si ta tin tempu nos lo dun'é awe, si si. No ta duna informashon. Ta laga un kos sali, anto e ta bai biba su bida. Si a splika delantá, tin tal tal kos ta pasando, anto Encaminá e proceso hunto cu bo pueblo, paso ora tin cu bin medida ta pueblo ta cargu'é, esey gobierno ta faya cun'é cada bia di nobo, anto despues ta bisa cu ta tacha nomber di ken, cu ke daña nomber di tal, niun hende no ke daña nomber, niun hende no ta contra di niun minister, niun gobierno, pero duna splicacion cana cu bo pueblo, so pueblo pone bin nan, bo ta minister, bo ta ministra, bo ta un sirbidor di bo pueblo, anto ora si bo a busca su. Su su komunikashon ora di voto òf ora di kiko ta buska su komunikashon tambe ora di tuma desishon. Señor Minister ke elaborá pa un último Bon, kòrtiku nos a duna splikashon di e e proyekto aki. Por ta nos tin ku disdi ku kada dos luna tin ku sali duna splikashon. Na na ya ami no sa, por ta tin ku buska e fórmula. Nos a duna hopi kaminda kaba, pero nos un bai prensa. P'esei, nos un bai prensa, pero no ta asina ku nos no a duna Pero. Tin otro un parti trobe di maestronan di skol tambe ku tur dia di nobo kòrda ami ta traha den prensa. Mi ta traha den prensa, hende ta binse kabo komo si fuera ta ami ta arbeidszorg, ami ta ban bario bèk ku tur doló, ku tur kos. Asta mi ta mane tin ora sitek mes, abogado, tur eseinan. Anto e kosnan ei nos ta bin ku nan dilanti, anto tin bia ta tuma nos na malu, pero e no ta e manera korekto. So tin e trahadónan tambe di Fafik ku tambe ta masha preokupá kiko tin pasa ku nan, si nan tambe por haña trabou, pasobra tin nan tambe por hasi sierto di trabounan aki. A aserká nan pa nan tambe bin traha den e Mi grupo aki? mi no sa mi no sa ken a tuma ken na malu, Pero tur e e trayektonan aki, trahadónan tambe tin hende ku a wòrdu poné na trabou, a haña enkargo pa kòmbersá ku nan huntu ku nan sindikato. Anto promé ku bai duna informashon na prensa, bo tin ku bai sindikato, dunadónan di trabou pa bo haña feedback pa bo verwerk. Si no awe rota bai duna informashon na prensa, dunadó di trabou ta bisa, ki mi tin ku tende via prensa aki, nos no ta papia kos ei. Ke men tin kosnan si ku tin ku kana nan trayekto i nos no ke ta intransparente, pero manera señor a bisa ta duna en presentashon na Raad, ta duna na Dialogo Nashonal, a yama un par ku sindikato, ta duna na dunadornan di trabou etsetera. Awor ku bo tin un kos konkreto, anto bo por kuminsá bai prensa pasobra bo ke informá. Nos no ke skonde kos atras, no tin pakiko, so nada bo por skonde. Nos ta kere si ku por ta nos tin ku wak na un yega na un manera ku ta duna sierto kosnan pa hendenan ta informá. So esei nos ke nos ke hasi si. Asina ku nos yega na final di e rueda di prensa di awe, mi no keda mi laga tende bai sin duna e ultimo palabra na señor minister of señora Dick. No. Bon, mi ta gradisi prensa pa nan presensia aki. Mi por garantisá bosnan ku e grupo en todo kaso ta sumamente motivá, dediká i konsiente di e responsabilidat ku nos tin pa ku desaroyo, mi por esta bisa Ramirez ku a kuminsá ku Sena tabata un ekonomista renombrá i abogado ku a mira e motivashon ku e mester bini i awor aki Sena ta base importante di e desaroyo ku Colombia ta den. Anto, abli? Sí, sí, anto e kosnan tin ka den lei. Anto esei tambe ta kosnan ku nos tin ku papia ku nos parlamentarionan pa nos hinka algun kos den lei pa garantisá ku nos por prepará nos forsa laboral pa manda Kòrsou na nivelnan hopi altu, manera antes tabata kaba. Masha danki, bon biahe kaminda i te despues. Danki señor ministro, danki señora miembronan di e tripartiet grupo, stuurgroep, anto danki pa su moa tardi na tur.